Пӗтӗм тӗнчери театр кунне халалласа Наци библиотекинче Тутарстан халӑх артисчӗн Празат Исанбетӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Экспозицире театр ӗҫченӗн пурнӑҫ тӑршшӗпе спектакльсенче вылянӑ сӑнарсен пуххи. Празат Исанбет Раҫҫей тата тутар халӑхӗн асӗнче чылай спектакль вылянӑ сӑнарсемпе тата режиссер ӗҫӗпе палӑрса юлнӑ. Ҫур ӗмӗр ытла Празат Накиевич Камал ячӗллӗ Тутар патшалӑх академи театрӗнче ӗҫленӗ. Тутар, вырӑс тата ют ҫӗршыв хайлавӗсенчи нумай сӑнара сцена ҫине кӑларнӑ. Вӑл тӑрӑшнипе 70 ытла спектакль кун ҫути курнӑ. Муса Джалиль, Тартюф, Банкрот спектакльсем халӑха ытларах тӗлӗнтерсе килӗшнӗ. Пирӗн чӑваш театрӗ те тутарсемпе туслӑ. Пултаруллӑ ҫынна чысласа курава тутар тата чӑваш театрӗсен выляканӗсем, ӗҫченӗсем, искусствоведсем самаях килнӗ. Паллах ӗнтӗ, ку пирӗн тутар театрӗ, артисчӗсем, художникӗсем, режиссерӗсем пирӗн чи ҫывӑх туссем. Чӑваш театрӗпе тутар театрӗ тахҫанах туслӑ. Пӗр-пӗрин патне ҫӳретпӗр курма, фестивальсенче пӗр-пӗринпе тӗл пулатпӑр. Искусство чӗлхи вӑл чӗрӗ чӗлхе, уйрӑмах театр чӗлхи. Ҫавӑнпа та ку выставка та, паллах ӗнтӗ, хамӑрӑн икӗ халӑх хушшинчи туслӑха ҫирӗплетме пултарать тесе шутлатӑп эпӗ. Кунта сӑнӳкерчӗксем, декорацисен эскизӗсем, Прасат Исанбетӑн пурнӑҫӗнчи ытти интереслӗ самантсем нумай. Вӑл художник ӗҫӗпе те палӑрса юлнӑ. Ытларах юлташӗсене сӑнлакан кулӑшла ӳкерчӗксем ҫырма юратнӑ. Чӑваш театрӗн ӗҫченӗсем тутарсем патне хӑнана вара Хусана Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк чӗлхе театрӗсен Навруз фестивальне кайӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов.